Acara ini disponsori oleh Pamirsa, kahanan panglalah COVID-19 nasional kauningin mawali nincap ring tanggal 7 Juli warsa 2022. Wilangan kasus harian maweweh sayan ring rahina sadurungnyane kantos 2.000-an diri. Rauh mangkin kawentenanipun taler 2.000-an diri. Indik pasien padem COVID-19 kauningin maweweh, yening sayan sareng rahina sadurungnyane kantos petang diri, wilanganipun langkungan limang diri. Asapunika taler pawewehan pasien COVID-19 sane kenak nglangkungin wilangan kasus anyar wenten ring panyiuan diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan, nyinahang panincapan kasus COVID-19 kantos 2.000-an diri, dadosnyane wilangan kumulatif langkungan 6 yuta diri. Rahina mangkin kauningin wilangan pasien kenak wenten langkungan 1.800 diri, raris pasien padem wenten enam diri. Asapunika taler pasien COVID-19 sane kantun karawat langkungan 19.000-an diri, miwah suspek kauningin langkungan 5.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.